Nyakubahwa umukuru w'igihugu uyahari yavuze ati umuntu wese impano afise ayikoreshe, tayikoreshe. Ndiyumvira iyo ya mpano yanje hasi noyikoresha ko n'umuvyeyi se Barundi arivumereye. Iciyumviro iyo cavuye, urabona muri aka karere k'iwacu umuyaga nkuba wa Regideso nturahashika, kandi muravye ni kure cane, turacarindiriye mugabo bizokunda. Rero nararavye ukuntu duhangayika ku bintu vyo kwimwesha, gusharija amatelefone, imirimo nyene isaba umuyaga nkuba. Nca ndiyumvira ati bo none ko nari nsanzwe hariho umugabo w'umutanzaniya yari yigeze kuba binyigisha, mugabo nsanga nta mitahe mfise ntaki. Maze kuba ndavyiga rero niho niyumvira ati none bya bintu niga norondera abo tuvyumva kumwe ntitwokwigwanaho iki kintu tukacifasha anatanda yo kurindira Regideso kuko izodugira gute. Ndaronka abajene 12, tuba 13, turashira inguvu hamwe. Dushize inguvu hamwe tuca turagenda mbere no kudodora muri PAEEJ. PAEEJ iradufata mu mugongo, baraduha ingurane ya 10 miliyo, bica biradufasha. Ubu rero tukaba tugeze ku ngo zishika 120 n'amazu rusangi yashika 30, harimwo n'ibi biro vya zone mubona twicayemwo, byose nije ndabicanira umuyaga nkuba. Ubwa mbere rero, ubwa mbere na mbere ngitangura, kuko nta buryo nari mfise, je narizingiye alternateur, kuko je ndazi kuzinga nkamenya amashipire nkoresha umuyaga nkuba muri stator canke rotor, nkamenya ibyo nkoresha kugira ngo ndonke umuyaga nkuba. Ubw'intango arakora, tuza tubona biratoce. Abanyagihugu twese twakomeye amashirima ati ntasi turarose umushakashatsi ashobora kugira ngo atuhereze umuyaga nkuba utuboneshereza natwe. Sindabona kandi kazi nokora nk'ubu nowurutisha, urambeshejeho ku buzima bwa misi yose, nta yindi kazi mfise ni umuyaga nkuba. Usibye hariho n'abo uhemba buri kwezi, hariho n'abandi bakora wahaye akazi, bakora ibyo gusharija amatelefone, kumwa wabonye na hariya ko dusudira. Umugambi wanje uraterera mu iterambere ry'igihugu, ni ukuvuga nk'aba bantu bakora ibyo gusharija amatelefone, aba bakora ibyo kumwa, abo barabatoza amatagisi. Ndumva barose akazi, nayo leta nayo barariha amakori n'amatagisi. Ikindyohera rero mu kibano abantu bose baravyishimira. Nk'ubu hariho n'abavyeyi bumva ati jewe umwana wanje kare uyu muyaga nkuba utaraza yaradubura kw'ishuri ntiworaba, ati ariko ubu afite amanota meza bigenda neza. Ndahaciye abana ngo humwe duhe umuyaga nkuba, ngo humwe dukorere amatara. Duhuye n'umukuru w'igihugu se Barundi, nk'ikintu nomusaba nuko bitokunda ko yomanza akahashika, amanje akahashika nomanza nkamwereka. Turafise ibanga mugabo turacabuze, harya ibintu byose bikorwa n'amafaranga. Ashitse nk'ikuri tere niho nomwereka ati aha ndose uburyo nohashika, aha ndose uburyo nohashika, noyimbura umwimbu ungana uku, mfise amazi yangana uku. Hano mfise amazi menshi ariko sinshobora kuyakoresha yose kubera iki? Amafaranga bisaba uburyo. Ibanga ry'umuyaga nkuba ca mbere rirahari, naho yoba intara yose birakunda. Muri iri hangiro ry'imbona kazoza nanje nkeneye gushikayo niburi na megawate ndazigomba. Ni bukebuke nkubu ndavuga ati niburi basi hagere mfise na megawate na 5 ca 3. Umuyaga nkuba ntanga umara amasaha 24 kuri 24, ijoro n'umurango ntiwucika, usibye nk'igihe ndi muri entretien y'amamoteri gusa.